Haha, netson wabona ke watwa isoleso madona kusasa loko swadlayisana la misaveni kusasa muno swadlayisana na mama vanhu va misava leyi ni vulavula ngopfu vanhu va misava leyi ni vulavula ngopfu xin'wana na xin'wana xa mino xi bile ka n'wina mara wayi xin'wana na xin'wana xa mino a hi swona ka n'wina mara wayi ku hindzanyana hi moyo a hi swona a ku hindzanyana hi moyo a hi swona ka n'wina mara wayi hambi no hleka kunene swo fana ka n'wina yo watwa swilo swa misava swa ni heta me vanhu va misava leyi a mi twanane la misaveni hi ri vanhu va misava leyi a mi rhandzane la misaveni ni tidyela swa mina mani zonda swiyo yini kuhleka kunene inandzu mara wayi ka n'wina ni ri heti se na chava babo ka n'wina ni ri ame se na chava mamo a wu pfuki tatana u vona swa mina vanhu va misava leyi yo va valavulo a wu pfuki magoga u vona swa mina vanhu va misava leyi yo va valavulo ni rivele xilo xin'we ntseno ku ri a ni n'wana wa n'wino yo n'wino Juro ni rivele xilo xin'we ntseno ku ri a ni n'wana wa n'wino n'wino Juro yena wa n'wina hleka kanjani swa fana ntseno mara wayi o ni ri amen ka n'wino a mina lirhandzu yo ni ri weti ka n'wino a mina muso antwela usiwana wa n'wino mi wu lahle kwini a mi ni byeli
Okay, leswi nda vuhlakula hi leswi ni vavaku mbilwini ya mina. Swi ta hlekisa ka wonga na swo kambe ka mina nga hava swi kumeka vapeni. Hambi ku ya ka muntu unene la misaveni a vana va tsaka. Hambi ku va ku vona u tipfuxa a vana va tsaka. A ni swi tivi swa ku hayi nga twanani la misaveni. Ku kala nsati kunene vo hlekelela va ungwendza leyi. Hayi a hi swona leswo. A hi fundeni ku tidyondzisa swa ku lwa nga hava ngo swi lava, lwa nga na swona i Xikwembu xi nga mu nyika. Amen.